Ono bosemia no mugambi mbiro buna bakolete rwagocha sole kere iki gosekere chuma na inche omugambi mbiro kenda mashabiki ita manga berega kombolinga ngai mono toto gocha kwa record lyo bosemia no mugambi mbiro lero gonta tenkone keri kerari nga yoto kwa record lyo bosemia no mugambi mbiro osenga imokolete morobelio itukuru omorobelio itoto konyoleta kurwa export launch ya kasarani omota omwiki ekero gwekire nyorobi lina chigali cha 17B inchupa kega omobogani export launch gotoka kasarani mwiki abuono kwenyorera ebintu buna chinyama chintono ntu chigo sambo chiaya eboili keroro ne mesoli tokorusiro memororoye ne nyamageza mbire gokwigura limiswara likoririye ligiya buna boigo obosemino mugambi mbiro naborobo gochera borobu yamono kero kende nabokonyole wifi roro erefli nabogochororo download chikiripu chiao kogendete kwenyorera ebinywegwa mbali na inde bono nabongendete kubagareria maya kero mogendete gocha export launch na yekero kende bwate biasara no bwate garden yao no bwate lunch yao inchu torangeri egera to chororo tole to bosemia no mugambi mbiro gwetera ebiasara ebyo byao nande kero kende na bosangi notate gotumbuisa bageni oseko gokia bageni inche buno mugambi mbiro gokorando bo MC ase chinyange meyege menge nonyana abana bali bago chikotani no ne myakebere osaji party day nabo kondangeria ntengia bangina egera bakebuse emoke musiara maje kende nayo ne ko bwate biasara byagande kwali kugani tokole to bosemia no mugambi mbiro kororo twakere sim yamono ni jomi no mugambi mbiro